Bahai tangbai lai joto no sari kaham thaklai joto no kaham no tangbai henai kisa kok sa thane ani viewers song baksa ban kok sa tina hen hai nan bas kanggo lai video ma phika khaklai joto no kaham no tangbai henai ani taraf se joto ani friends songo sanja kaham so ani voice clear datong sabek ready please voice clear datong sabek ready tini commands khana tapok de kaisa kok chung sao phải kya please commands kacang go belai no kacang mani bagai ang tini kisa leuri thanga ta male 7 foot 5 phena tongmani phiaba kisa dileng thaga kaisa samong ni bagai okay ekang kisa setting kena ani kok chengnai tabu kisa ni pore ha no so hi Malawi Vlogs so welcome to my channels so like clarity dengan subscribe hai ani LBO tini cái có cái hay se chung cho tôi nó nuôi trong mấy cái news rồi có chỉ này lại thằng mình salo ek dua din sakang bo chỉ này Tripura Hasto kaisa DDMC college này ở jaga bo chỉ này Tripura Sarok buni bosong ni boro baksa walai kha bulai kha cái abun itu tini road blockage bo khlai lekha abo ang bunu kha belai no cái road blockage ni kita sakis tong kha có করে am hai to joto jaga no ungguno tongo hai diba chini Tripura bo jaga ungya tong joto jaga no am hai walai sulai ungguno tongo pheba chungni jabono control ma kanai abo sing joto chini dofani main leaders jota khuk tai bukhuk chong je dofano hamza goi tongnai ang ani taraf se ang borno kicha koina musongo chung naidi baksa borok tomo dofa hinai ba dofani samung tango hinoi baksa leaders je local leaders rok bor kokle sao pheba ang borno kok kisa sanana mo jongo ki tom na samung tang am hai jamu nung chini dopawa umtu hai yang ni samung tango bolte tabuk tom ang sanai jemon kaham samung ni bagai basau hinle sao pheba kaham samung bagai brok ke basa ya kaham samung bagai jure basa kangkai je chini Tripura wo chini dofani boro no buni bosoni boro walayo iba buni bosoni boro chini Tripura hani jaga rok shegnani bagai iba jaga nani bagai bui application diu DM sab ni thani am hai rogo iba baksa jaga chung lai thangmani salabo YouTube rogo nukha chini Tripura sal jaga no buni bosoni borok sagoya konoi nakha aborono abon against phai kebo thangnani koroi suru tom sai toklai sini borok bai sini borono bahika alada khaimanani abo simbi sini leader rock wanso but joto leaders ya joto borok ya baksa borok to kaham no abo bisingo je buni dofano hamjak nai ba buni dofani pin na oi tongjak rok borok ka amai samung tango ba ang je amai borok na ang sungno mujongo jokon de chung dofani samung tango hinai dopa hamkran bogo chung samung tango hinai kon lai tongo phiaba o samung kai abo samung kai tani tangi chini borok chini jaga no na oi tongo hai dibana chini jaga sekja koi tongo aboni against ka kap chini khomaji khanaya chini takhuk songno chini bukhuk songno phiaba hodat khai bo jaga nugia kono chini Christians ni takhuk tai bukhuk songno borong ni esi sade cancel khanani am to he kogro hongkai borok phat ke planning khaipe tan boga abka bongni benefit tongkana ga abka borok chini Tripura sani dofana hamjago Tripura sani chini riti reverse chung bachiri narane are nung anggi samane kok hongkai ani kono bui chaya phano klai tomano nung nini haji koroi nini haji sakja goi tongo nini borok si buja goi tongo buni bosok bai buni dofani borok baksa anga buni tibo kaita ang ek dudin purang video samran hini tongo kaisa hingke omhai against ka tani basai miaba chung bumsuk sora buni jagao pori nei sala nung nini jodi nini develop jodi nai khangkai nini Tripura sani jodi hamkra nai khangkai chini takhuk chong chini bukhuk chong chini Tripura sani hamkra jodi nai kolmani tong khangkai chini Tripura jaga develop khana bagai planning khai di abun against kok sadi abun bagai chiri khok di abun bagai application ready bo jaga chini Tripura sa takhuk tai bukhuk chong sepi khai tongnani amoni against kok saka kai belano
চাও আমো চিন টিপ্রাসানি ডেভেলপ হাই দেব না তে তো কোনো ডেভেলপ নি জায়গা করে ইনকাই তাবো চিনি টিপ্রাসানি জায়গা বো বুই ফাইসাক পাयो রাবার বাগান তানো মাই খাই পাयो তানো বগাই অর কাইসা গভর্নমেন্ট নি উমতে হাই অফিস আসুক দিনাই আবো ইলিগাল তারিকা বো উইদাউট পারমিশন হাই দেবা এডিসি ni গভর্নমেন্ট ni থানি উইদাউট পারমিশন বা আমাকে সামুং তং ও সামুনগো থাঙ্গা কোনে এগেন্সট কক সাদি আমাইনি আমো জিতি টিপ্রাসানি হাম করাই দ kaisa office sanamani phanungkha ba kaisa development ni bagai kaisa office kaham sanamani phanungkha no problem ba kaisa school college khulna no problem kaham kaisa legal tarika khai application diwi mano ba kaisa kaham jaga bo je jaga chin tiprasa tongo amtu jaga rogo office khulu kan to beleno kaham hai diba phiaba amtu jaga rogo bro kok sanani koroi kai just nije mini je ware dina bok kai na je bumsu boro okholoi thangka chini boro rok saimia tomo ang sanani baksa baksa boro ka atjona views ka please comment khlai gari sapsa tong norok question khaigan kai norok baksa kok sana buga ang tini phaika jaga bo live bo kai যদি norok kono reply khaya iba comments khaya kai ang ekdom tongo mi kok phayang nai kok satu yang nai sabo tong please comment khlai gade noni comment ma kai jang reply khana ne baka phayo kai am baga no chini tiprasa takhuk tai bukhuk song chung jaga tongphono nijono safety khai ma tong nai tabo college hindi school hindi university hindi chung bebak jaga no nai di khare keno bujago chung khorta borok buja kha kai no chung candle rally khayo ha hom chatuya kono rally khayo tani chim borok bujana nang am tu her wan suka kono baksa borok ba jamotini root blockage khai chung bum su jora tu root blockage ok khai tong nai ba chini borok kai tamo bazara ba bujang nai muchukung phaltai ba bujak nai college pori thana pori jabo college thango o college thangbor bora chung bujaga mang tong nai ba aro chung bujaga tong mi bole bahai chung ora asuk bujaga tong nai sala jakunu jaga bora chung bujak nai chung buya bujana boga ma phai beke chung boi thangnai hingkai chung khai tenjino khatam khanai justice maya justice ni boga chung tam khanai root blockage khanai ang parka boroni case ang thangnai hai diba hingkai buile bujaga thaka boi thaka kisa case ungka kaplai jo boron ungka bole boroni phan je motok mani o phan do chini por khibine thaka ke tom phaidang khawa jaga bo hingkai chung chini ngo development tomo ba chini area wo tiprasa area wo college ma khulung na amusi kaham le na chai tok di chini takhuk tai bukhuk long norok bo abunu tuya kono appeal khaimano abunu tuya kani chi khok mano jotono chi khule nai tani male chung ni jini develop nango na chini tiprasa area wo kaham schools kaham college nango taki chung buni bo songni jaga thangoi buni jaga thanga kono chung bujana nangya haina hai bujana nangya phiaba chungle bujaga mang phai tabuk for example chini ADC area wo college tongkha kaham hospital tongkha kaham school tongkha hingkai chung buni jaga thanga kono bujagai nogo phaina nangno nangya bre na abo norok no thaimano norok ba abuni answer di abuni questions khai di hingkai abuni tuyo chung jotono ma basanai chung tini bo nukha takhuk tai bukhuk chong ang tini bo YouTube rogo nukha chini tiprajuk bebak tiprajuk song YTF ungthok TWF ungthok bro jotono appeal khaijak bro jotono thanga kono root blockade thanga kono support khaijak phiaba umtu hai takhuk chono chung tabu phanu gya ko am hai tiprasan logi rimani je borok sabo je chung bai chung tiprasan alada khaiye alada khana bogo je planning khai tongo o borok kai sabo chung tiprasan hamkra nayo tiprasan reverse korikha hingke o borok le o takhuk songle umtu jaga wo amo to tiprasano bile na hingke borok ni jaga ke tom thang basa ya tini road blockage angkha tom ni basa ya thanga kono 2 din 3-4 din age chini tiprasa elaka wo rabar bagan bui age sime o jaga nok tangoi tongo hingke o nok tangoi to o jaga onek kacham para o jaga thanga kono para khali khaidi nok khali khaidi abo thanga kono government thango do ko kore kaham ni bagai thaka no problem phiaba illegal tarika ko hapka bile nung kaise ADC area wa hapka hingke kaise ADC area ni parano khali khai dingni saka kaise illegal tarika nung legal tarika ka khaya kai to kaham ko hai diba hingke amtu jaga rogo je dofana hamjago hinai kokchi khunai bor khaitam ni thaiya phiaba thangnani koroi hai diba kojon anuka ba angkhai ta angto nuye khuta kono sudok bo jaga nuka je jaga wo chini tiprasa alada khainani hinai chi khok tongo de listing khainani hinai chi khok tongo o jaga hangkai bongni ma khangano ka chung tipra chung borong no
delisting to khainai rokhinai engkai amai jaga rok borok kun jino chirkhok ya but sudu abo to thaitam khanai tabu chini tiprasa area wo kaham school ungnani ungthok kaisa jaga bridge kamaya bridge kaham sanamnani ungthok kaisa jaga school kamaya school kaham khlainani ungthok aboni against to kebo to kok saya haidiba ta khuk song norok ani kono chaje ge hangkai command khaidi please like khaidi chaje ka hangkai engkai tabu 22 jona viewers phai tongo ta khuk song bahai tongbalai jotono ani torop se welcome ani o channel o phai kaham joto ani viewers songno mekai suduk tabuk to chung uskang to do bujaka college tha kono sin ta khuk song wara kha bokhor phare bujaka angmo nije nokha news rogo tabuk tini road block khaika tai borono jelot danani ba borono police arrest khaika busuk din chung buja ko tonai ba bomsuk din chung buni tola tonai ba chung nije saksi hamya hangkai chung nije miluis tangmani kori hangkai chino boi bunai na sawabi chini bororo kaham college ni bagai nijini tiprasa area wo development ni bagai chirkhogya keba chirkhonai kori sabo chirkhokaba bas nije be nije alada khana bago hangkai amso kotor announce khaya konoi pura overall tripura ni borono thumboya konoi astobol ground of phaichi khok tongbai belano dukhona gom hai rono sing bachono alada khana bago hangkai borok pal baksa ka thumboi tui phele abo bo je borok saisi maya je borok saisi miya baksa borok no khana no odino ta khok song youtube rogo no khana news rogo bo baksa hangkai tomo जनजाति सुरक्षा मंच नि मीटिंग मिसिल हिने सि तुबि फायो फिया बरक साइमी कि chung tini chung tam karonoi tini astobol ground chung kuthumna nangkha abo borok saimangka borok phaigala kamu mane tamba tatalna saito khona bele hingga chin borok ba bujiya baksa borok thomdi umti jaga thana ni hingakai thangko phaika o jaga borok kuthum dika fiya ba saimangka hangkai to borok phaigala kamu jabon bagano chung borok siano chung ma phurungnai haidiba chung ma phurungnai chung nungnai sinai borok je parao tongnai rok please norok bo appeal khaidi amhai jinis rono amhai jinis appeal khaikai chung tabon simino basai hangkai orobo apuni kabang ungtha kai jotona basanai tabuk example ang sai khana denai chung naide chini agio CAB 2016 ni simi CAB ni bago tripura borok অনেক আপিল খাইকা যে বিল পাসটা খাইতো হিনে ওকে কিন্তু পুরো কে বসিয়া আবনো কে বসিয়া আর বিল পাস উমানে পরে খাই যে পুরো CAA অ্যাক্ট উমানে পরে হিংকে আপনাকে পুরা গুয়াহাটি খামবই থাকা মানে গুয়াহাটিও লড়াই থাকা আম পরে খাই বরংকা পুরা দিল্লিও লড়াই ইংখা দিল্লিও পুরা খামকা পুরা আবন এগেন্স পুরা বাসা পাইকা হিংকে চুং তম সাকো হিংকে তাপচিনি কো বড় বাই দङ দ কাইসা বুকুক সিত্রা হাই এঙ্গো যেমন চাফরু ওয়ানসু গিয়া টয়লেট থাকায় বাথরুম থাকায় ওয়ানসুগু আমহাই এঙ্কাই বাথরুম থাকায় তা ওয়ানসুক দি চাফরু ন ওয়ানসুক না নাও কি আং তিনি তো মসক হিয়ক দুয়া মুই জাখাঙ্কাই ততরা তো থকনাই কিন্তু অর হংকে তো মুনো আবু সুং সাইমিয়া এঙ্কাই চিনি রিনা বুকুকজু ফাইকা রিনা বুকুকজু হামবাই ননো মুনাই ওয়ানসো রকে থানসা তঙ্গো চিনি তিপ্রাসা হিংকে বাক্সা তাবুক ফানো থানসা ন বুজিয়াখো আং wanau chini thinang tamong aha munai kubi kono saka buikhela je saka pana tongdi thing no tongo chini borok hungke sudo hame jaga hangke kicha sak no nethok khana ne bagai sudo sak no simisi nethok khana go je bukung kaham mana ne bagai kaham post mana ne bagai hingke chini borok joto borok ya joto tiprasa ya but kaisa kainita khorosa khron 100% ni bisingo 1% 2% tiprasa rok tau phono tongkho ki buni dofana hamjagoi buni dofana against kok sanai jemon uskango naidi ungo astobol ground to logo kuthum pandang kha bobo delisting ni bagoi norok ano command ke sadi kebo nuro nukhana o je delisting ni bagoi chirkhungnai borok sawo 3% hamkrai 3% jongsa tu bonani 3% hamkrai ni bagoi kono jaga borno chirkhungmani bagoi ba appeal khaimani bagoi khorang tisemani bagoi nuro nukha kebo nugya কেবো নুগিয়া না বলে কোন জায়গা বো নুগমানি করে বলনো তানি মালে বরক অদিন তানি ফাই বরক বুনি বসংনি বরনো হামজাগো তাই বুনি বসংনি বরক বাই বরক পিন মানজাক তাই বরক নিজে সাক ন কত খানা মুসুঙ্গো নিজে কাহাম কাইসা পোস্ট মানানি মুসুঙ্গো আমুসি মিসি যদি বরক আমসুনো দফা হামজা কাহিনকে আমসুনো বরক দফানি তিপ্রাসা জাতিনো বরক হামজা কাহিনকে
tabuk ti prasa ni jaga sakja koi tongo aboni bepar tong bro abos tiklaya ba hai diba aboni bepar bro apil khana nang ble jung jotono apil khana nang chini ti prasa ni jaga no ni jaga khali tongo chuno bag di hino je buno application di payo ingka aboni ti to kebo khana ni kori hai diba ingka tabuk chini takuk song chini ingbo khuai di MC college bujaka tini abon baga road blockers khaika but amo or jaga rokha blok thanga konoi mo ani ti prasano bole chini ti prasa ju hamkra nayo hungke o ti prasano ju mo thangnan bagai chung tam thangma ya bro thangma tong kinu thangya kebo thangna ni koroi hingke am bagai no chung je sine agini dino to chung jotono saimano agini dino internet koroi mobiles koroi chung kono phana no gya কিন্তু তাবনি দিনে তো chung joto nogoi tongo siwoi tongo chung saimanoi tongo chung mokal bai thama nogoi tongoi phano chung chupchap khai tongnai dia kebo mai khai tong tamon tongoi me chung suru tabuk chini bago simi chung wan sokoi tong khong ya bole hai diba chini busa jok nai chini future tongo chini in future phane chini chari rokni boni bobishot chung tabuk no chini jora chung palbaksa motha kaisam thui thancha o jaga tomo riang tomo jamatia tomo deborma tomo koloi tomo lusai tomo rupini tomo rangkhol tomo halam tomo chakma chung jotto palbak sakai tongna nango chung chirkhuna nango tabuk ni jora bono iyakai oro judi সময় ফাইতে সময় পারং থাংনাই जों mungsawa maya angnai ke abon bagani joto takhok sono chung je saimansak chung je khlaimansak chung chai toknai chung khlaina bagoi hai diba chung abon loreno makhane so hagai bahai tong munai di nung ka maroro saka kai malobi blogs maroro saka jano maroro saka nung tamurok mai saka hagai tam tamurok songa please comment khaigare kisa free of mind by tini kok salai chung o jaga o kono chung rajnitin byaparo chung kok saya hai diba hagai kebon ekon chung kok saya chung just free of mind chung kok sanai jai 3% byaparo chung kok sanai hagai ta kaisa abon bisingko ang ta kaisa kok ang sanamo jongo takuk song ang miao kaisa video share khaika hagai motong gaming dara kahamda rock mane kahamda dara tong dara ang kahamno tong munai nung bahai to hambai ani channel lo phaimani bagai engkai miabang kaisa video je share khemani aboni digodi ang tabuk sawano je business ni beparota engkai business bepar mane chini takhuk song tai bukhuk song baksa borok nogo akhana asugoi tongo baksa college paikha ba biet khaya kono MBA khaya paya kono biet khaino asugoi tongo engkai chung akhana ereng asugoi ta khong ya chung aboni logi kaisa business bo planning khano o business ka tong himale chung kaisa ব্যবসা khai kan abu chini ma baba no chung kaisa help khaimano sudo business okay well kaham kong no kai sudo business simi abena joto takhuk song mane jese panong tok ja YouTube panong kha kaisa bloggers banogo chung income ni source nai to kha kaisa dukan duya kono chung income ni source nai to kamane chung kono dino sai chung ereng nogo klai chung tong yata chung joto no hai diba kai dara pa ni kok bukhao nangka hambai munai beleno hambai no bo kai munai nung boroningkha sagradi do kai tabuk income ni lama kabamana tongo tabuk internet ni jamana hai diba internet jamana tabu 5G soli generation soli tongo chung generation to chole no tongo but generation ni mutabik chung ni jeno badlao ma khayo chung kaisa business ni lama ma thangnai hai diba kaisa dukan duya ko chung kaham kai mandu ni dara okay kaham kok kai munai nung gaming to nung bahai game thung nung tomo game thung u YouTube channel to please sagrade kai tabuk bises khaya kono je IIT rok complete khaijak NIT rok pori oi hai diba je kaham income ni lama na tu kai jemon angmi o kaisa video banoma hai kai chung jese pano dukan duya kono jemon for example kaisa mobiles ni dukan chung mobile repairing center abono chung bahai mobile sanamnai bahai laptop sanamnai aboni course rok chung khayoi aboni course rok chung surungoi kaisa dukan chung khulugoi mano hai diba kaisa dukan rok khulugoi konoi chung income ni source tikle mano tabu nai di kaisa parawo baksa parawo joto borong thane mobile tongo charane hoite bura joto thane mobile tongo kintu mobile repairing center baksa kamingo baksa ya prai kamingo si mobile center repairing center koroi
hingkai tini ani mobile kaisa kelai kha bai thangka hingkai mobile kelai bai hingkai chung phot kai mobile sanamna bagoi chung boro thang buni bosongni jugano thang buni parawana bazarno chung ma thang ka bazar sabo sanam mobile buni bosongni borono mobile sanambo hai diba buni dofani boro mobile sanambo chung bono thang kana han mobile sanam didi rang busong nai 400 500 1000 1200 chung bono ruwa kana mobile sanambo matubu even tini boro rok hingkai mane buni bosongni boro rok tini boro rok hingkai bataisa dambo kabang khayo hai diba thungya dara haino si abo okay kaham kok hingkai munai te tom khlai nung bo class rok pori tong please sagra de hingkai chung abo kaisa income ni source tikhai mano tabo ani parao jodi ang kaisa borok ni mobile dukan tong ani mobile nosto ongthanga ka ang bazaro thangnai ba ani parao dukan thaka ang ani parao ang sanamnai bele tabuk ni dina mobile sra kebo tongai meya even tabuk mone khadi ani mobile o kaisa bidungo document tong o mobile jodi nosto ongthanga ka ani main important tamo document hai diba ka o document ani mobile nosto ongka ang bhaika document tiklai ba hingkai ta kaisa hingkai thamo tabuk nai mobile sara borok tongai meya tini ang for example salsa ang ani girlfriend baksa ang kok sepano ba ang salsa ani bhi baksa ang kok sepano salsa ang ani ma baksa kok sepano ang tongai mano tini ang kaha jaga thangka bele kaha jaga ang thangka hingke mobile no logi ungo ani bhi no ang logi talang yapano ang kaha jaga thang phagan hina ang thangka man kentu ani mobile no le ang thang somoi logi talang nai mobile sara ang thangoi meya kono jaga boya abo tabuk just chini mindset che ma hingi thangka hingkai joto borone no salsa salsa mobile nosto thango klai thango bai thango charger nosto ngo earphone nosto ngo hai diba screen touch bai thango Tripura University wo first semester okay welcome kong na munai beleno kaham hingkai tai porosona logo logo tom klai nung matong hinai matong gaming tom klai please hingkai chung abuni tuya konai kaisa dukan khuluk ka abo chini income ni source pai tau mone kai ang tini kaisa mobile dukan khuluk ka hingke salo kaisa le mobile sanamna borok phainai hai diba salo kaisa le phainai bele kaisa mobile sanam ka hingke o jaga ni profit ngai 300 400 500 taka phan ongui thamano mobile sanam thani hai diba hingke o jaga chung sudo mobile simina sanam na ba mobile ni hoite chung mobile cover ba chung phalai mano hai diba mobile cover ba chung phalai mano tai chini mobile ni screen guard chung phalai mano earphone phalai mano laptop ni accessories chung abo phalai mano mane chini kaisa business khanani kaisa income ni source chung mane thangota hingkama ba ke chung mane sak no chung bumsuk jorotoi tabo mone khadi ang IIT poriwe complete khaipe kya complete khaya kanoi ang nogo achugoi tongkha hingke IIT kaisa complete khaisa borok siklano blebo kono income kore hingke ma baba ni depend simis tongnai hingke bo busuk ma baba ni depends le bo busuk khai tongnai ba hai dana hingke kuni dara hingke nini para boro sagare dara do ani para hingke Komolpur ang hingke Komolpur ni manai ang hingke Komolpur ni hingke akhano chung ma baba no simna sugoi tongkha hingke chung ya chung bo kisa side income bo khlaina nango hai diba hingke side income no chung khlai tongkha hingke tini kaisa pocket money phayo ba tini in future ni bagoi chung rang khate mano aporon bagoi ang odin miya bo kaisa video bano kha kaisa hingke saimia norok char chaja khabono na nai khang saimia nai khongka ba nai di hai diba hingke tai sagrade tai sabo tong ani LBO thajing to borok abo mona phai thangkha thiaba just surji phayo bat kono commands rok to kebo khlai jaiga hingke o jaga bo sudu matong gaming simisi reply khai tongo tai takuk songbo reply khai de please norok bo reply khai konoi amba kok sadi norok basa kok sanani musung norok jodi question khai ka hingke kok sung ka si ang belano tong thokjago chini jesukpano tongdi chung chini Tripura sorok chung chini bakha chongo Tripura o onek mane chung shanti khai tongo onek shanti hingkha tabuk hini chung jesukpano mansuk tongdi phiaba mungsa jaga o to chini kebe mung phayo no phayo Tripura o kebe mung phayo no phayo tabuk nagi chung lai thangmani salo chini khoroksa SI sub inspector police officer Oboi-Nagar bazaro akhana tongle charete bujagoi paikha kaisa police inspector ngoi kaisa police officer ngoi si bono kaisa auto driver normally kaisa auto driver si boi thango hingkai chungle je samanyo tongnai borok chung tomo khai tongkhinai
chini bobishot bor thangkaba haida chung bobor nasigoi tongnai okay full support bro okay the bro riders 2000 full support thank you bro okay hambai ano support khemane bagai chung nung ano support khekaisi ang kujugo kanai ang no support khekaisi nung kujugo kanai amai kana chung joto tiprasana chung thanjakai samung tangnai thanjakai chung kokla jablane okay chini bagai safety koroi chini jaga haidiba chini tripura wo chini right manja sak abo chini bagai safety koroi kaisa police inspector bujagoi thangoi mano hingke chungle bok khetoni muli basung chungbo buya khana bui mano kaisa auto driver ni si amsu sahos kaisa police inspector no boi rohe mano hingke chungle akhani tung tom bujane bele chini boro right mangkha ba chini haidi ba chung boro sadin mangkha ba chung boro ni khushing nei ba chung hingke abono chini future na chung wan sugaya kono chung kaham khaya kono mane chini jagao chung develop khainani bagai chung muchukung phalani bo chini ba chini kamio nongthuk chini bazar no ongthuk kaham dukan dinani ri dukan ongthuk kuai dukan even kuai dukan ongthuk ri dukan ongthuk mairum ni dukan ongthuk grocery shop ongthuk joto chini parawono chini edisi area no ongnani bagai tini nung buchai to ge hangkai tini ang buchai to ge hangkai tini sabo dukan dinai ba kaisa mobile repairing center ongthuk laptop repairing center ongthuk mobiles ni dukan ongthuk abo joto tini nungbo khaya angbo khaya kabo khana koro hingke chung bor ma thangnai haino hai buni bosongni thane na chung ma thana ani mobile bai khabale tabo kaisa buni jaga thanga konoi mobile sangna ga ma thanga haino bole hingke dara tamo se sasi nai unity koroi tiprasorok haino munai chini tiprasorok unity koroi chung thanjakai tongosi maya tamni bagai chung buni chukli mano chini borong hingke tamo chung kicha ganang jaka hangke na chung sak no toljago ta sak no toljago tai buni tai uklugo usuri naisi gya odino oboi nogoro chini tiprasa khoroksa bujak mani salo kebot nuk khana bo bujak phuru kuno tiprasa to nuk khana oboi nogoro tongnai rok oboi nogoro to prai no chini tiprasa tongo jagabo kebo to nuk khana bole bo bujak tongmani phiaba kebo da mana khai kana odino kebo mana khai dia na tame karone mana khai khana ekai kubui diba bidan kolai kubui diba kubui no dara kubui no beleno hambai no ani elibo phamane bagai ekai mans khai please hadi angno robasa kok sana boi tini phayo hingkai chung chini right no mai asak chini sadin ungya asak chung jesik pano chasa khai di chung kun jaga bo bukung kuchuk khai kun jaga bo chung bakhano karak khai chung samung tangoi me jakun jaga bo chung kiritu diga samung matana jakun jaga bo chung kiritu ka matana chung tama buni tola simana chung tongnai abo chini tiprasa leader so baksa leader so abo naisi gya bele je borok agibo tabuk sana thanga kai politics ni ko gya but je borok sana thanga kai buni bosoni borono chini hano khiboi thangdi nini hawo nung thangdi ni chirkhok tonai ang sana nang tabunaro buji khana sabun kono angsa o borok si tabu o borono si phaidi o boroni tuisi kok sau o borono tuisi bo kaham kok sau chini bo hai kono kaham kok salia hingga abo tomo ba money is the power nong khana bele rang no power khana bele rang mani tongkha yang ni puja phai tongkha guru na go gari mani tongkha te tom nang ba boroni te kusta nang money is the power kaum bagai no chung chini borok chung kena ke miliwoi tongoi manlaya chung je jaga thangbo komjuri borok ba chung komjuri no mang tane hingkai joto takhuk jong jenai tone ani o video no norok bo parao tongkha kai kicha sotorko khai tonglai jadi joto ani takhuk jong ang jekun jaga thangbo yapri sele sakang 100 bar wan sugi yapri sele ki ang tini o jaga thanga kai mungsada ungno ya mungsada ungya amhai rong no wan sugi konoi yapri sele kai beleno sanai hingkai chung yapri sele jaboi akhana tongkha kai ereng chung jaga thango kosom no phaka kai simi ungya kun somoyo lamao tomung ya abo chung kebo saimaya dara nung tabuk je kok sai tongmani 2 din hingkai no si pokthang bai wano baksa abo to swabik pongnai no haidiba pongnai no bui tani bagai ekota kore chung chini borok miliwoi tongmani kore ang sida saw tadi chini boroni bisingo koto baksaba da borok hinui chirkhok tongo baksaba je ngo anoro sene chirkhok tongo ga baksaba tekubuni
teko boni hini chirkhok tongo chung thansa khaisi tongoi miya hingkai abo bonai di je borok je para haboya konoi tabu chung nugui tongo je para haboya konoi je chini tiprasani bari o haboi chungba chung alada khana bo checha khanai oron bijungu je kotor rongjak borok tomo borok kha manui tongo kintu borok man hinde joto borok da facility manui tongba je thanga kok sanai je leadership samung tangnai borok simisi manai bele kene chini borok amo bujiya chung rang bai tabo nok kaisa manmani bai chung toma khanai chung wak kaisa pusina baga wak mano tiprasa bare thakara wak bagna kombol bagna blankets bagna abo bai chung tom khanai kaisa blanket ma khang kana chung uko aboni kok sa khang sai khana deno lai thangmani ko gin age bo ang nukha blanket donation khayu okay every times party dara yes right you are right every times ma lai thangmani salabona di chini takhok chala sikra rok blanket donation hinai chini takhok chongno chini bukhuk ju chongno hinai pe kya bomung list tongo hinai yang khai tomo khai joining ni hinai konai umsukjana poribar chini dolo joining khai pe kya hingga borok hai rang hor ka boi blanket donation khana bogoi kintu je blanket donation khana tong borok to rang man khana bising basango hai diba borok to rang man khana puisa man khana kabang mano hingga chini borok hai rang kisa mungo kisa blanket donation ma bana bakha bai thango kisa samung ma bana bakha bai thango but nijini in future ni kokno hingkai kebo wan sugya chung beleno wan ma sijango joro bakha beleno cinta nango ta chung bai chung ware nani bagai bomso borok chesta khai chung bai chung no walai dinani bulai dinani bagai alada khainani bagai bui ukluk pin bui dong pin dui dong abono chung buja nango munai song ani takuk chung nijino buja nang hai diba chung kamkana ma tona kamkana ma sinai chini dopo chung jodi kaham kai tongna thanga kai chini in future no chung naisika kai chung joto bano kaham ka milui ma tongnai chung thancha mangnai chung kene kok nijene chung alada yakhe chung hakana ma tongnai hangkai so tai sap tong tabuk to 3 watching chung tongsio biang thambai ka samalia thajung to borok abo mona phaimani hangkai jo koroi hangkai phaina tongnai abo lb live video phaina tongnai hangkai tai thangoino tongnai hangkai mon matong gaming brother no belano hambai kete sap tong no comments khai kok sunga kaji ang no basa kok satok jo in khai chung kok satok ya ngo tane bele ani bo amsuk kudukma amsuk kolongma kok to paya blena kok bamsuk paya thajung boron amsuk kok sanai ba ingkai tongo dada ang okay hambai ingkai ako dara ingkai jo ingkai munai rina nungle mairok da sakha munai rina kai abo chung nijino bujina nangota hai de bang chini je leadership baksa leaders rok boni wan sumungle bahai abo chung saimi ekunu dinu phano borok saksano kicha kahamungkha saksano kicha nai thokai telangoi man kai chakha okay tamuya mai chaka munai kai saksano kicha nai thokai telang man kai no borok chung jabun chini dopa hamkrai hinai samung tango chini tiprasane hamkrai hinai samung tango tabuk ang kasokok sawono jemon chini jonojati sok samon suni ji samung tango tonai chini takuk songno borok no hai jemon tini chini tiprasa students rok angkai TWF rok na angkai chini tiprasa rok borok TSF rok tini road blockage khaika hai jaga rogo kuno jaga borok nunukha tiprasa logi wo tiprasa rinani hinai borok thangmani kuno jaga no noka sadi even tini bunu gya chung tini bo thangya na o jaga bo keboni makhang to no gya hingga bobon si bot tiprasa bai si tongna bago tiprasa na hamja khino abo sang sungna musongo takuk changna ta ang ekdom jedino news khana ka ngabon na ang jole mansi ko kuring thaka sak no saisi male atom sana musong ingkai takhum butui by aluk mosdeng wow takhum butui kaham belano yummy hingkai on hai okay on hai jo dusra mobile takaisa mobile boro hingkai hai jaga rogo to borono chung nugya ang khaga ta juri tiprasane hamkarana nung nai khai tiprasan logiri di nung tiprasane hamkarasi khayo ke tiprasan logiri di hai diba lai thangmani salobo lai thangmani ang takaisa haina hai sajabono jemon lai thani salo chini tiprasane jaga segnani bagai
chini tipasani jaga khali jaga tongo o jaga no suno ri hine buni bosoni borok application diu chuni jaga no chung buni ri nani bagoi da chung abona tipasani hamkrai aboni eginju tomni kok saya aboni eginju tomni bagoi basa mane nugia ba abusi bili tipasani hamkrai hai deba nung am bui am sunu tipasana hamja ka hinke omtu hai jaga rogo ba thanga kono kok sana nango chini tipasani bagoi pheba saya mo tu jaga bo কোন জায়গা বসে নুমানি করে তিনি ক্ষত্রিয় সমাজনি তাকুক সংনো আপনি সাকাং কোন জায়গা শুনু গিয়া কোন টিপ্রাসারনো ব্ল্যাঙ্কেট ডোনেশন রিমারক বনু গিয়া ইয়া টিপ্রাসানি কোন কাইসা কোন সময় কাইসা মিডিয়া ও থাঙ্গা কোন প্রেস মিট খাইকা হা তাকুক সং অ বুকুক সং ফাইদি চিনি টিপ্রাসানি রীতি রিবাসনো হামজাক দি চিনি রিগনাই তাক বরকনো চুমদি buni bosoni borok bai ta kaijak di buni bosoni borok no ta hamjak di am tu heke kok samarok nus nugya gabrok ko tomo jemon khotro samajni ta kuk song chini riti ribas ni borok chini hukumu mukumu no pokbai kha riti ribas no pokbai kha nei borok sau hai diba gam tu jagarok ko to borok no samani kore odin ka borok no hodat ke nukha ari yar chumbo jaga logi dibu am suk kasam NGOs boroni amsuk kasam do kaham ko no chin boroni NGOs to khaika but NGO kaham khai khaika ka ba no chin ti prasar ne bagai samung tana ne musung ka ba apel khai de chin ti prasarok buni bosong ni borono hamja goi thango buni bosong ni boroba kaija goi thango inke abor ono kai esu sare ba cancel khane ne bagai abon bagai chiri khogia buni bosong ni borkai to mo chini bosong ni bukhuk ba kaija khan kai boroni ST facility manoi thango abon bagai bui hamja go abo busuk সময় tongba bisi সময় able কয়জন borok to nukhaba buni bosoni borok ba basa kajaga kono chini bukhuk juk song santi sukike tongmaro কয়জন borok nukhaba ang to nuya ko samia tongna kori to hiya tongna but ang to nuya ko ta phano prai borok nuksuya ko ta ke buni bosoni chalaba baksa chini bosoni buri ro kajak thangma pore santi khe tongkha জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ রকবো সুবায়া কোনো জায়গা ফানো নুগিয়া borok borok subanai ba khotro mons borok borok nusno ya kono jaga bo hotat kai sao borok mosi misi haya da monai nok bu nukhana hotat kai sao je chini tipasani ribas tipasani tomung chamung numung no pogoi thangba ga chini borok rok nung amsuk no ori ribasan tuya konoi chai to kan ba ani apuni onta nung amsuk no ori ribasan tuya konoi nung kok sanane musung kan kai ning kaise NGOs tong kan kai ori ribasan kok ti sadi press meet khaidi chini takuk song chini dofani borok no khiboi buni dofani chalar no ta hamjak di buni dofani borok no buni dofani borok kok ta sadi chini kok borok kok sadi buni bosoni borok ni kok no pogoi thangdi abo ba kok ta sadi chini kok borok kok sadi chini kok borok ba roman script ba chungma porinai abuni tu against khaidi chungbo tong no ni logibo am tu he kok rok sanang boli borok bo amte koro sakang kisi chumbo hamjaknai buiba hamjaknai haida phia mai khaya borok chini tak borok no kandi agini mosudeng agini muya godok agini muya sakhui agini beran butui busuk suk thok aboro chung chalani suru khainai kaham samono chung khainai amtu heron nuru no khanorok je ani viewers song please jodi am haike nu khai kai ano comment kaise de ani bulung nai au jorabo jodi nor nu khain sakang ka ang to nuya ko ani opinion ang to kun jinubo nugia hoki o takuk song am haika kok samani hai diba nga jai hok abono chung o topic no bar tui kok sawai chung kunu phaida kore chung just one suna nangnai chini buskango chung bahai kai ma tongnai chung safety precaution kai ma tongnai chung sak no saktano kotor khai tongya kare chung first of all chung je jaga pathang bono chung safety kai ma tongnai chung amasi ma bansunai tabu chini kuno safety koroi but chung nije dhyan khai ma tongnai dhyan khai ma himnai je jaga thangpano chung school thangdi market thangdi buni bosongni jaga bo kichak galti khai na dinoro kichak pan galti khaiman pore hinga kai mistake khaiman pore kai nung bujagnai bujanai buja yawa keo phainani kore buni bosongni jaga buni kamingo thanga hinga sini boroni yawa buni jaga bo tabo chung je alada khaina hinoi chaitok tongo borok buni bosoni kok bai
buni bosong ni borok ni kok borok chung alada khana bo planning khai tongo kintu ang o takuk sono borok jodi buni bosong ni jaga elaka o thanga konoi ba mungsa angkha umti phonale bochini baidosi bochini phainji kaham kok sao hinoi bono kathangda tenai ba kunji no phono kaham kara tonai ba kaham ka toni klak ble buni bosong ni borok kha buni bosong ni borok no ungu gabono chungni jisi kaham kai buje ma tongnai so angkai chini ani takuk ma tong angkai takuk gaming to tongko samaya tongkhaba comments khlai di angkai tabuk 5 views tongo kechung safety kai tabunu jarawo ma tongnai je jaga phona thangdi je jaga phona tongdi chumbo kiru angbo jara bo video rok banono bam ambo kirima haile ungu ambo kiri jago belano kiri jago tonggo dara okay hambai munai hambai comment rok khaya kaba sami ang thangta engkai angbo kiri jago belano do tabungna di angbo uskang bang ko ekta video banoka hai diba engkai abo bos tamo kintu ang abo buni dofani against ang kono kok saya ani chini dofa bai dofani simise ang ani dofani borona ang kebano kiriya kubi kok saka ani dofani borona ang kebono bo ang kiriya ang buni bosoni boroka ang kiru but ani dofani borona ang kiriya tani bagoi ang hambo hamebo ang buti prasano kaisa ang kaisa ti prasano nogo thangka angkele ano bo nung chabo nung boroni phai nung thangneu jagani nono bui rohonai nono ang sapra rohonai ano ani ti prasa jati rok ano le kun dina mai saglak tamni bagai ang buti prasano ani basaka go ti prasani thui dungu ang joto ti prasana hamjago abon bagai joto ti prasabo ano hamjago ang abon bagai ti prasana ang kiriya hinoi mane amhaya ke ang phutani phurungnai gamandi phunuknai amhaya ti prasana hamkrani against ang kok sanani bagai jesupon haksalo tongdi ang sau sanani mujung bakha tongthoya buile tomo manso ani pure abo ang saimania ang mon sana mujung ke buni ti prasa ni hamkrani jagao ang bo jaga logiwo tung engkai jo tabuk subscribe phaika 5 views please comment khlai ke subscribe phaijak tongkha engkai na comment khlai tai ang bai kicha kok sadi sung kok saya engkai ani bukhungni bo amsuk kok okhoriya mind to amsuk bo bokhrogo amsuk bo ekdom joto kono muitu bo narogoi tongoi mansuya abo norok joto saimono computer yani bokhrok tani male kaisa boroni bokhrok joto kono muitu bo amsuk narogoi tongme bele na engkai tai 5 views so please comment tong comment khlai sagra di do kita 5 views like khlai ko like khlai di do gaming brother like khlai di engkai rina munai nung juri tong hakaba like dan khlai di malubi blogs like dan khlai di jadi tong kung kai ba please subscribe phaija ambo samia ani kurugo laptop tong mane boga ayang go kichana halai ma tong ben thaka oke dara oke hambai munai tongko nung baleno hambai engkai tabo for like tai sabo tong ke jora LBO pheka kan norok kok masa kan belano khusiu but norok jite ana question khai engkai kok sung engkai belano nguzagya ani YouTube channel bo katal ekdom belano katal norok semano just 2 months yung khang YouTube channel khuluk mani engkai ani watch time onek baki tongko norok jide ani video no sada kaka ani je video apon norok nijini YouTube channel apon norok share khai di engkai tai on rok khaya kono jora tini di ang like khai jak dara okay hambai munai hambai belano hambai engkai watch time tabuk 2000 above ungkha ukisa jora bisingono kabo just norok ni hamja mungbai no engkai 500 above ungkha tini jora to engkai 2500 gonta amu jora to kabo just 2 months ni bisingo engkai bo norok ni hamja mungbai engkai te bisik din kore kya te bisik jora kore kya
4,000 watch time 4,000 hours watch time unani bagoy hingke amon pore ani bo monetizing nai hingke ani bo kaisa income ni source phainai abo no tuya kono hingke abo ang tau je tau video bano mane hingke income ni just income ni bagoy simi ang video bano ya ang bo video bano goy ani bo income kha tai okok no tuya kono norono bo ang share khaika tiprasa ta khoktai buksung bo kok sai manka hai diba hingka abo no YouTube hingka hai YouTube rok bloggers rok norok bo banok di norok bo sanam di kaham video banok ya kono upload khai di buino entertainment khai di buibo norok video nai nai hingka norok video buine hai buibo khushi nai subscribe khai nai hingka norok bo kaisa income ni source manai thangnai tabok chini bukhuk juk song belai no tongo kabama no tongo chini bukhuk juk song takhuk song je YouTubers nijini sak ni income ni rang bai mane ma baba ni upore depend khana nangya amai takhuk song amai bukhuk song tongo college pori tongnai na college pori tongnai school pori tongnai amai rok mane above 18 years above ni takhuk tai bukhuk song prai borono tongo hangkai boroni video ro nukha ang belai na tong thok jago ang jotto ni channel ang nayo ani takhuk song ni bukhuk song ni je bloggers kaham blogs banu ta ang jotto ni video nayo comments bo khayo ang subscribe ang khayo nukha kai no ka ang borono mo bo saw ki munai hingke munai bai ta rakhai dada ang borono mo bo saw belena nai thok no ni video no tebo mai ka kaham video banu bi tani bogoi sung hamela mo ro thangya belena blogs banu nani video banu ko buino entertainment khai dinani short video banunani kai ke kok borok tini percent short video rok sanamnani amorok sanamo yakone buino entertainment khaidio ni income source kaisa lama man khanka abo kaham koksi haidiba bui hakai jemon cigarette nungu drugs chau juak nungu am hakai tongyable haidiba obono khibu yakone chung kaisa income ni source chung mani tha kabo belai angka bakaji khusingu chini tiprajuk tai tiprasa takuk tai bukhuk chung kaham contents no tuya kono blogs banogo kam hai rok nukhang kai angkai belana hamjogang angnab nai bong video no full watch khayo an thani ang ojaga wifi dongani net ni kono komi kurui ang jotto ni video no akhana chalogoi tinu no problem tabuk ani uklogo banai di nukhana no phungona ang laptop ba ang chalog toni jak iko ikai ojaga bo ani video no ang chalogoi tinu hi ikai angorbo baki boroni video ro ba ang chalogo okay hingga jaga ta mobile tongo o mobile ba ang salogo oro ba ang buni video rok no salog dan ani dofani takuk tai buhuk soni taki borni bo ani torop se kichapana income man ka kaham kokse padara nini kok by motivate hambai dara hambai munai hambai bas ang chongo ki ani mane ang sak no kotor ni bagoya ang chongo ang jisuk siu ang jisuk saimano okok no ang buino share khanani muchung chini dofani takuk tai buk no sai kaham tuk ya hamyang tuk ang buino share khanani muchung ang je mansak ang sai to ki ang kaham ko no share khanani bago hambya ko no ang share khanani bago baka phaiya ani kam samung no ma hai naro ani video rok bo nukhana agi rok bo ano nukhana saimia hingkai chini munai rina nungba nukha saimia nukhana nungana agi bo comments khayo tai matong gaming ano sagari da please nung ano agi rok nukha ani video bar tabuni video bade kono jaga nukha jemon donation khlaithani tiprasa sengkrak motha hinoi amhai video rok hingkai o jaga rok bo sung naidi abuni kokta bo sakangkai jemon sung lockdown ni sakangni simino chung o samono chengka hingka o jaga ni founder hingke ang sakbai thangno hingka aponi jimi chung khulukmani tao o jaga bo chung bebak chini tiprasa koroi takhok tai bukhuk changna chung chubaka chini o samung hingke tabuk tabuk ta kok sawano NGO ni kok jokhon sakangke NGO ni kok no tui ang sai khana do minded ta khladi kok bahal ka hinai tabuk chini to mane khatriyo samaj ni kok saka hingke nung mai da jaka ihi ang mai chia ko ang LB pa khangkai mai chana ani dolok sai bekha nugya ko okay nugya ko hingkai munai nugya ko hingkai nung YouTube thanga konoi tiprasa sengkrak motha okay tiprasa sengkrak motha hinai nung o jaga search khai di nung nuknai amai rogo hingkai jamon tabo khatriyo samaj ni kaisa NGO tongo jamon chini tiprasa no alada khana bago kaisa brok planning khaya kon support khai tongo
hingke borok o jaga tomo koksa chini tiprasani hamkraini bagoi tiprasani riti ribas no muthangni naroknani bagoi chini kok borok no muthangni narokna bagoi chung o NGO no khulugo agini nana dabura jorani iba rajaroni amolni kokno abono chung narokna bagoi tini chung NGO ma khulugo amhai korok borok sao phiaba borok no kaisa pano angle nukha dada okay hambai munai belai no hambai hingke amhai kokle borok sao kintu phiaba borok amhai ke ya prisel mani amhai kaisa step na mali nugia borok na kintu nai de tabuk chung hingke tai kaisa tiprasa sengkrak mo thaina kaisa NGO khuluka chung o NGO ni tui samung tongo chini NGO tomo chung non profitable government organization chini abo non profit NGO ka non government organization abo non profitable chini pokoni rang bai chini beton ni rang bai chung je chakri khayo angbo employee no do ang kaisa Indian soldier hingke baksa borok chongkhana ang kuni jinus uniform chung mane nugya civil dress amang tongo na ang o jaga o ang kaisa officially samung tango hingke o jaga o uniform bo chungnane nangya gam boga ang live video ko ang phaimano but ang buino saya but kebono ani porichino ang riya mai kai ang Indian soldier khaino tini o jaga o ani bukhuk suk tongo ani munai song tongo noni bas kango ang sawi mano kok koroi tani boga norok ani bukha ani thui thansa chung jotono thansa chini jati ani dofani borok ang kebono buini bas ko ang saya dog jai hok hingke chung dofani hamkrani bagoi chung samung tango tipra sengkrak mo thani chung bungsuk lukorono chubaka chini samung tomo chini NGO ni samung no mahai ke chung lukorono chubana bagoi NGO ni samung tango ke chung lukono chubai tongo bole hingke borokle chini dofano sokomor jane bagoi si borok NGO khulu hingke o dofano sokomor jane bagoi kono samung tangma se nugia borono nuru nukha norok kebo nuru nukha munai song borono mahai ke samung tangmani nugia bole phiaba tini jokone chini borok bai chini borono alada khana porke borok bahake focus phaimanka aboni thangke ton phaya chung hingke chung NGO khulugya sakano chung mahai ke samung tango chung NGO khulugya mane government registration ungya sakano chung chini borono chung busuk chubai pheka tabo ang sakano government khamane kogya boroni kongno phiru mungsi to mai hingke amhai samung tangde hi chung tabuk chini government registration ungui paikha chini tiprasa sengkrak mota hene chung tabuk subaina tongo chung subaina thanai ikibe chini kisa financial law ung tongmani bagoi chung khlaima yan roka yakaba chung protek bosorono chung blanket donation khayo last year bo chung blanket donation bo khaika chung bojaga bo ungo madobari ungo madop para chomuni wo tomsimani pogoi thaka jaga chini maharaja ni statue tongo o jaga chung last year bo amthai January no chung blanket donation khayo chung protek jaga no khayo every year so no chung khayo but ibaro ngai chini financial kisa law ungoi tongka ba chung khlaima liya hingke am bagoi chung chini takuk tai bukuk thono bam chung chuba chu khlaima yang ungoi tongka hingke chungkhai tabo phatoro tongo chung phator tongoi chakri khayo kebo nogo kori jotono out of state ni borok mamang chung phatoro tongoi chini dol ni bisingo chung keneke sinilaya jotono khorokchano just phone bai simi chung kok sao chung phone bai simi chung kok sao communication khayo meeting khayo just phone bai simi hingke baksa tongo south Tripura ni baksa tongo north Tripura ni baksa tongo west Tripura ni baksa Dolai ni baksa Agartala ni baksa Telemura ni baksa Komalpur ni baksa Udaipur ni chung keneke sinilaya tai phone ji chung tiprasa chung jotono thansa palbaksa mota kaisa thui thansa chung jotono tiprasa hine chung samung tangoi tongo chini dofani hamkrani bagoi chini pokani rangbai chung donations khayo hingke je para kami kaisa tongnai borok para kaisa kami kaisa tongnai borok si buta bufayung jaiti bai jaiti gosti thui thansa je alada dangnani bagoi buichir khogoi tongo hingke chung baga santikai tongnai babono chung haksala tongoi samung tangoi tongnai si chung thansa kai milugoi tongoi mano hingke chini kami kaisa tongnai rok chini para kaisa tongnai takuk song borok tomni bagoi thansa kai milugoi tongoi miyang khana ani abo ang jora wansok kaita onek ani wansung phai chini jotoni no phayo ani simiya chung jotono no cinta nango bebak borok no aikai para kaisa miliya tabung naidi jepro ungo election kasa kaji phayano afro naisi toni chini borok bulai nai hai no hai mokoli mukdi klayo am hai jaga hongkai chini borok tanglai nai chini borok bulai nai bokrok phati nai nok sobai nai gari sobai nai abo sabo
chini borok jemon for example last week go no nukha munai song nukha munai rina chini edisi wo khumulung phajingo chini borok bulai mani tamne boke bulai party ni tuya kone party ta kotor na chini borok no kotor na nango ani mote ngare kintu borok ke chini borok no bulai diu abo sabni chukli bai sabni kokba buni kokba no ke para ke tonai kamik sa tonai si milui tongo mi ke hai diba dara ang bo donat khaina musongo nung delete khai ka munai message no problem sorry total kisa lani toka amun boga munai ni message ang kisa pore ka dara ang bo donat honane musongo he nung tam ka bad nu ang phatke pori we masugli ya nung delete khai ka no problems tawana di chung tabuksa joratui chung donations buinthani sanja ko chung chudok chung chini the salary ni rang bai chini betoni rang bai simi chung bino donation khaitong otherwise chung buinthani tawphano ke buinthani sanja ko nangkhang chung sanai buinthani nangkhang chung bikhapon bilai kaisa bukhuk mone khaite kaisa bukhuk jono chung kaisa bukhuk eba kaisa takhono chung chubana thangka chini financial law ngui tongkha chung bono mostly important chubana nangui tongkha ekdom chubana subaka ungli am to hai situation phaigla kuni dini phana jodi phana phaika hinke chung nangka bikhapon bilai buinthani nogo phana thana sanoi chung chubanai tebo chubai no thangnai abon bagai chung wana nangya on bagai chung cinta nangya hai diba nikai tabuk joto si 4 jona borok viewers nikai phayu thangung tongo phayu baka thango nayo comments bo khairu gya nikai ani kogro bo saje yaklaijak tongo baksa ang saimana ang bageno ani kono saje yaklaijak no thangpayo nikai sajak khangka ba ano comments rok khlaikamu iba nayo takamu ano kia support khaikan am khushi ngo tani bagoi tabuni dino jekono samung khainani bo kisa main power bo nango hai diba main power tongkhang kaisi chung samung khaimano ka main power ka mani ka chung jotono tabo ang jaga tongo obo ba rangni bagano tongo hai diba munai chakri khai tongo ani bihik basano khibi boi bihik basano go tongo haksalo tongo ang haksalo tongo tani bagai chung puisani bagai je borok dukan dio business khayo bo puisani bagai hai diba nung mai chasi di ang chanai ta janu chanai ani dolok khaito chabai kha ngai ang chanai kicha pore tongkho teke suk tongana ko ani viewers ma baksa kok sai tongkho ngai tini semi you are my motivational speaker dara thank you ang chajago dara hambai munai belana hambai chajak mane bago ha anorok chajago am bago anorok tonga baksa kurungoi but baksa borok tongru gya ang semano engkai je borok tongya hangkai borono chung ma jabur khebo tongde me na hai diba but ani kok satai to ang sanai no chajaga ma hangya chajago phiaba kisa jora kore ni bagoi tongsuk ma ya hai rokta engkai kok kore salsa to phainai ambo salsa wo non baskango phainai para phasing rogo kunu sor rogo munai rina song khok dia matong gaming brother ongthok kuno somoyo kuno jaga bo ang nogor go phaikanke ang chuti rogo phaikanke ang bebak jaga no ang gurugo engkai agortola rogo phaikanke ang agortola bo ang tongo kanaro phaikanke amo baksa kol khaidi kok sardi ano jaga no khanka amo baksa malai kok sardi kok sakankai si chung sininai sikankai chung siu hai dena engkai kokrok sadi amo baksa belana khushing nai norok baksa amo kok sana musung joto baino engkai kuno somoyo gari rogo nukphano ekdam lachiwoi mole te phone ase bele omo mithun dangkha hinai wansukoi ta tongdi jodi chongdi mo dara mithun haino hinai wansuk angkha ba kok sadi no problem kok saman bagai kuno borokni ijot thangya chung tiprasa jaga malayo kok sanani nango hai diba ang kono kaisa motivational speaker ya bas ang ani bukhawo je sanani muchungo ang je advice khlainani muchungo ani takhoktai bukhok chungni bagai
tini dofa hamkraini bagai takuk da bukuk jen hamkraini bagai ang share khayo abo kuni dino mane ang sakhano tol jage ke ang ekdom kotor borok ekdom speaker ang ani motivate bai motivated thangna ani motivation bai hene but ang sai to guta joto pare ang buino motivate khainani bagai ang sai to go borok motivate da ui thang to kine ang khusingo ani kono to yagane kebo hamkraini thakaba kam koksi hai diba ingkai kokore je borok kaham ka bujinani musung hakaba bujinai kaham ka bujinai musung hakaba no problem kokore ingkai tabok munai tomkhai tong ingkai mat ingkai tong go gaming brother nungtai tamo rok samung khai ingkai kono nini in future ni bagoi future nung tamo samung khainai amoro nung wansuk da tong ingkai munai rinabo future tomo khlaimano kisani ni business planning ba dukan rok dinani kaisa beauty parlor munairina naroni buri rok ni bagoi to jemon beauty parlors rok jung tabuni dunia tabuni jomanao tabuk ang sawoine nung abo khainani amhai ya do just ani kaisa advice ta jung chini buri rok bukuk song porashona khaya ko noi dara ang CDS runai hin tongo CDS so sorry munai ano CDS ni full form kia sagangkai ang berana khuching nai CDS ang kisa confuse nangoi tongka ketabo ang munai ni bagoi ang kaisa idea rinai nai jemon rang khib ang kaisa rang phayo hai diba kaisa business khana ang kai rang buma tong sago rang buma khibu rang khibi ang kai rang bai si jung rang no income khainani akhana jung kaisa business planning khai kai akhano khai me rang bai si me rang no income khainani tabuk mone khai de munai dina bui tabuk jotono parawo nathok ni buri rok bo takuk bukuk sung botomo sadeu thanga ka makeup khayo hair strands khayo bakhnai lau hair cutting khayo hai diba na ingkai jotono sadeu thangpro iba melao thangpro iba akhana thangpro bo khayo bui hai diba ingkai joto jaga se mahai ingkai chung tabuk chong di ani parawo kaisa dukan tongo kaisa kane dukan chongmuni tongo ango chongmuni kaisa beauty parlor ni dukan ang khuloge mano hinai chong khang ka ba nung khuloge mano jaga bo bahai kai male tabuk manja hang ka ba surungge mano kaisa jaga thanga kone nung 1 mas 2 mas ni nung ba 3 mas ni course khai ka beauty parlor ni amha khai nung per month 1000 2000 ke pa nung riwa kone surungge kone noko phaka kai combined defense service combined defense service are yaar brother please combined defense service ang kaisa kono mutuman thaka nini kono ang khana bai ang nono kaisa topic sanai do combined defense service abo mane martial art ni kokda sanung martial art ni kokda sanung ano sadi please ang nono kaisa abuni kaham advice janai even ang abuni jodi abuni kokun ka ang abuni teacher do ang teacher hine samane ko gya but ang agiwo abuni teacher ngui phaijak ang bo first dan black belt kickboxing ang abuni tuino ang sakri mano okay so agibo ang tripura hasto agi ang teacher tongmani no tabu ang pension thaka ang kai ang taisa suru khainai abono hai diba kai munai ni kok paya ko angka kaisa beauty parlor khai gang kai tini ang surunggo pheka ang kai komse kom ang kaisa beauty parlor ni dukan khulna bogai 25 30 40 mane even completely ang dukan khulna bogai 50000 pano khorsong man expenditure hon man pheba nung tabuk nai de bumsuk nukhatang bazar rogo ba agartala rogo bo kaisa hair stand khainani bogai 800 900 1000 1200 wow amsuk dam kaisa ekta mone khai de kaisa juri nung bithi pai khang kai even ani logi songbo bithi use khaibuta nugo abarong no sorry yaar totra kya to mahen to ka sorry totra kosol to ka okay kaisa bithi ni dam 1000-1200 ngo kai abono dujona tinjona rok fulimano o bithi neta okay Indian army dara Indian army okay nung army da khai to mo army da khlai nung hingai aboni nung aboni khulo ka tamo kaisa bithi example hisab khai kaisa bithi jodi pai ten kai tinjona even komse kom duijona kai tinjona phule mano kai khorcha boroni hair stand khana kai 1000-1200 rang nango agartala to sunugo 1000-1200 nango kai nung kaisa bithi jodi nung 1200 taka di pai khang kai nung kaisa borok ni
kaisa biti bai dujon borok nung judi hair stand khai kai khoroksani busu nangnai 1200 ba 1000 pon nadi engka dujon khai busu khai 2000 taka nango engka abo tabo nin thani khaya pono bo bazar thang khainai buin thani thang khainai buin bosoni borong thani thang konai hair stand to khainai hai diba engka abo serai ba nung je khulo ka chini borok na manu chini borok ni rang chini borok na manu engka abo kaisa ni opportunity phayo engka khoroksa borok jodi hair stand khai kai ni no jaga komse kom minimum 300-400 টাকা নিনি প্রফিট পাইও গাই সালো দুজন তিনজন খাই গাই নিনি কমসে কম 1000-1200 টাকা ইনকাম পাইও হ্যাঁ এনকা যদি সালো যদি নং 10 জনা বরক যদি নিনি থানি হেয়ার স্ট্যান্ড খানান ফাইকা হ্যাঁ ইবা নিনি তম নংনি বুড়ি রুনি তম সামিয়া যেমন বুড়ি প্লাক ও যে আই আমর অন্যতম মানে যে পনতা এনকাই ফেস ওয়াশ রক খাইও বা আমর হকাই অনেক ইনকাম পাইও তা এনকা আমহাই সামুং খাইতেনি talasidi lasina nangya jung hamya samung khaitani jung lasina nang kirina nang kaisa chini opportunity jung kaisa samung khaina bogoi jung kun jong lasina nang ka am hai rong no khaiga jung tomo chini minimum chini per day 1000 iba komse kom 500 phana jung jodi khaikma hanga abo jung bazar thong khen nogo jung khlaima no chini nogo kaisa room bano hanga o room bo jung beauty parlor jugan khuloge mano phatar thana nangya hai diba enkai সালো যদি নং 500 ফান মান খানি প্রফিট হেকাই উঙ্গ পার মান বুসু ফাইনানি নি 500 খায় পার মান বুসু ফাইনাই 500 খায় পার মান সরি 5000 মানো হেকাই পার মান নং যদি 5000 নাই আনি ক্যালকুলেশন কিসা মান কিসা আলাদা জায়গা থাকা দাও হেকাই মান কিসা আলাদা থাকা যাই হোক মনে খাই দিয়ে নং সরি 15,000 যদি পার মান্থ ইনকাম খাঙ্কে নংনি অপরচুনিটি নং মানে থাকবো তিনি 15,000 খা ও মাস নেক্সট মান্থ দিনি 20,000 নাই নেক্সট মান্থ দিনি 30,000 পানো মানো ইনকা ও জরাবো চুং সাক সিকলা তং মানে জরাবো হংকে তমন দিনি মা বাবা না চুং কিসা হেল্প খাই মানো বাক্সা হাউস ওয়াইফ খাই দিনি বসাই মনে খাই দিয়ে খরচা হাউস ওয়াইফ খাবলে ইনকাই নি বসাই kaisa teacher khai tongo ba police khai tongo inga bumsuk bini beton 30,000 40,000 50,000 টাকা bini per month salary onek kaham salary no si phia ba bini amsuk kaham income phai pano nung jodi maso 10,000 pon income khai ka hingke ya maso 15,000 pon income khai ka hingke nung ni bosai no help khai jak ting thango amo suto beauty parlor simia jemon dance program হ্যাঁ যেমন ডান্স একাডেমি বা চংখলগই মানো ওকে গাই তম সাকা নন দ্বারা প্রিপেয়ার খাই tongo no dara prepare khai tongo CDS ni bago CDS khai exam army ni bago okay belano kaham munai belano kaham prepare khai di kaham kai ongde tabuk army o bortina bago nong chai to khai borting di kai porasona ni kaham khai da nong judi GDO phana boarding khai GDO phana boarding ha kai nung ni qualified kaham ka nung officer try khemano ang to GDO boarding ka ang to sports ni tu ya kana boarding khemani phia ba ang ungu khajak dia education ba amsu kori ni bagoi ba officer rok try khemia haidi ba inga ang normally officer ang samung tango jaga bo amsu duty rok bujina nangya by god grace bogwani kripai ba kaham samun ang khlaima tongo ingai ani mote kai clerk try officer rok try khaidi nung engkai rina buksa ka robar butui rok thumoi ma tongkhata dada do munai robar butui rok thumdi abuni ni samung no problem jung kaisa samung bai sime jung banchi maya even nuk jung bai ka samung tanani umte ka samung tangdi je samung khaya kono jung mane kaisa umti samung khano ke ang koriyo ang ni je present koriyo bosa ung bai ka income khane abo o lamar jung manai tungnai tini kaisa nai do kaisa example ang ek dudin sakang kaisa video sanamna nai tongo norok ob video no kaham ka nai di ang sanamnai ang aboni kaisa trailer ang tabok sawono munai chini munai rina bongkha matong gaming bongkha nongbu khana di kaham kai kaisa boroni wansu mongtang seman bo wansu ki ang kaisa business mindset je borok khayu borok to wansu tini ang momo dukan khuluk nai ani kanao kaisa borok momo dukan khuluk jak bo momo phalo bini maso busu income phai ang bono sungka are friend nung momo dukan khayo amo momo ni khayo dukan khulnani musungu
hingga yang busuk income khai bosao ari momos to onek ani income tongo bumsuk ang pray 20 to 25 টাকা per month income khayo bosao ari 20 to 25 টাকা income khayo kaham koksi hingga bo o je momoni installment je mani paine ni pokita bumsuk nai bumsuk expenditure thanga na 20,000 টাকা rang expend khana bini mani paite paite amsuk thangla tepan thanga moni khaidi example hingga bini per month bini income phayo profit phayo 20 to 25,000 ya 30,000 bini per month profit phayo hingga ang bono sungnai friend nung kaisa dukan I angoni ani o kaisa no dukan hingga ang jewon sungnai ki bo abo je khaimani abo business ya abo no business hinia bujika abo kaisa bini suduk jururat ang sau kaisa dukan kaisa diwe kaisa chikon business bai chung suduk chini jururat nangmani manuno simisi chung pura khaimano ba chini bobishot no chung nethok khaimia mane सिर्फ जरूरत चीज़ों को हम पूरा कर सकता हूँ ख्वाहिश को पूरा नहीं कर सकता है हिंदी बाई तो कैसा सिर्फ ज़रूरतमंद को हम पूरा कर सकता है ख्वाहिश को हम पूरा नहीं कर सकते कैसा बिजनेस माइंड सेट हम है उंगुई मैया उनका कैसा बिजनेस माइंड सेट तो मो तिनी आं उनको कैसा दुकान बरोनो नाखा हाँ और जगह 20 to 25,000 টাকা বা 30,000 টাকা प्रॉफिट इनका प्रत्येक मासो इनके तब आं आनी दल कैसा नाखा ani dolo baksa ang oro dukan kaisa khuluka ang o jaga bo baksa mas kaisa ang dukan achuka angke tamo o dol no ang dukan ni beparo ang phurungka angke botini dukan dikha angke bo dukan dekha bini profit busu phaika jaga bo 30,000 টাকা angke o 30,000 টাকা profit ni bisingo ang nakha 15,000 angke bono ang ani dukan achukuri 3 man bagoi bono ang busu dinai 15,000 dinai angke 30 ni 15 angke 30 bile angke ani 30 angke ang sang dukan diewoi no ani income busu phaika 15,000 bo dukan diewoi busu phaika 15,000 কিন্তু installment to bini ya ani install si hai daba momo install bini ya ani si angke ani dukano bona ang kaisa kamla na khata dukana achuna bogai abo ang kaisa achuka ang pore kai ang tong khana ta kaisa pakana wa ang ta kaisa momo store khuluk disamnai hai diba angke o jaga bo ang kaisa borona na wa kono ang dukan dinai bona ang dukano achu dinai bo momos phalnai angke o jaga bini jodi maso 20 to 25,000 টাকা income ya 30,000 টাকা bini per month income hingka mane o jaga an income phaikan kai profit hingke o jaga ang bono busuk dinai ang bono 15,000 টাকা oro bono ang di penai busuk dinai bono 15,000 টাকা ang di penai ani income ni tuye mane bono an dukano tongmani bagoi hingke yango 15,000 টাকা ang diu ang bono per month yango ang bono diu per month 15,000 টাকা hingke ang bo yang ni bo ang 15,000 টাকা per month mankha yang ni bo ang 15,000 টাকা per month mankha an thene busu income phaika 30,000 টাকা hingke ang kuno samung khana nangka ang kuno samung khana nanglia bohi samung khayo mane system no clear khanani hingke ang khanaw te kaisa te khe dukan khungnai kaisa ka 3 tangkha te khe dukan ang boro khungnai jemon kuno kaisa mall kanabo hai diba kuno kaisa chongmuni bo o jaga ang dukan khuluknai oro ang tom dukan khuluknai hai no hai tese ang momos ni stall ang kaisa khuluk dinai o jaga ang sabono dinai te khuluksa borono je borono ang borsa mon khayo o borono ang dukan khuluga kone ang yafarinai angke o jaga bini ubhaino ngo 20 to 25,000 টাকা bini profit phaika angke ang bono nung an dukano tongdi nona ang per month 15,000 টাকা ang dinai 15,000 টাকা nona प्रत्येक maso 15,000 টাকা ang dinai nung sudo an dukano tonga kone mani phaldi hingka aboni profit busu mangkha an thani oren bo 15,000 টাকা profit phaika hingka naidi yani 15 busu an phaika 45,000 ang tona nangkha jaga bo ang tona ang kun jaga kam khana nangka khana nangle ang just urubaisa thanga kono control simisi ang khaina ni jini sakno hingka ani jariya bo tinta poribar ni nukhumba banchi oi thanga ani jariya mane ani bagoi tani boga ang tinjon borokno ang 15,000 rioi tongo hingka tini to 3 dukan tabo ang 10 dukan hingka ang 20 dukan khulungnai amha ke jaga bo ang business ni mind no ang set khainai amha ke ang dukan khulungnai kuno jaga bo momos phalnai kuno majago 12 mozarok bago ang borok nai rinai dukan he kuno jaga ang fast food ni dukan khulungnai o jaga bo ang joto buino mang nai kintu ang kuno jaga bo ang sachung ang achu gya ang sudo buino simisi rinai o jaga ang just kamla je dukan rinai bono simisi ang riwe ang tongnai bas ani samung tomo ang bini rowaisa thanga gurungnai jor jaga ang 100 guruga kone ang phainai hingke tabo mone khai di 3ta stall si tongo 3ta stall si jodi ang 3,000 টাকা ngo 45,000 per month ani income phai tongkha hingke 10ta যদি install khangka ang ani per month busu income phai lakh ni upor kawai thanai bole ani per month income hingke 10ta poribar no bo ang ani toraf se 10ta poribar banchi hoi tongkha
काम है कि चुंग माइंड नो शेड मा खाने हाय दिबा मुना आं खमा को नो ता सेमिया हेलो जी मेरा सच तकलीफ रही है मैं सोता क्या हो रहा है क्या हो रहा है सांस तकलीफ ठीक है मैं अभी मैं बात करता हूँ अभी मैं बात करूँगा तुमसे ठीक है मैं एलबी ख़त्म करने वाला हूँ अभी और 5 मिनट रहूँगा सुना नहीं है मैं बात करूँगा सांस क्यों तकलीफ हो रहा है मैं आऊँगा अभी ठीक है मैं आऊँगा मैं अभी ज़्यादा देर नहीं रहूँगा ठीक है इनके आनी लोगी सोंगनी या सांस कष्ट तंगफो इनके आना ना कर जादी आं बिते बिसि जरा तंगमांगलाक एलबी वो मुनाय सong इनके आं टिक जाता नाय जस्ट दाबुक सामान्य कखनो आं कमप्लीट खायनाय आमहाय केन जों बिजनेस न प्लानिंग मा खानाय सिनि borok jodi hamnani kaita chung tao mone kore kaisa ang momo shop dukan dikha ba kaisa no simang nasigoi tonghakai chung banchigoi maya chung abo sudok chini jururat no simi chung pura khaimano bar chung chini khoyas jena chung imang chung gari painani dui tala building noko tongnani he kaisa bihig ba baksa chung trip foreign trip thangnani phatora berana boge thangnani amahai trip o chung kuno dinobo kaham khai tongoi maya hai diba mane chung kaham chini abo pura chung khaimia ta wish pura khaimia chung chuduk present mind no mansu ga chung chuduk chini present simi chung khlaimanai mane jurat monna simi chung pura khaimanai hai diba ta sara chung te kono khlaimania okay chung kaham khai tongna tha ka chung kaisa business mind no set ma khainai chung bahai ke borok no angbo thangnai buinobo thangrinai angbo thangnai buinobo thangrinai chung joto no kaham khai tongai konai chawai thangnai tai ang nijino kosto khayawino income bahai ke ang khlaimanani amono chung business no kaham khai set ma khanai da nung bai borok contact tongnaisa ang bai borok contact tongnaisa kok to abono borok contact tongnai ang bai baksa hingkai dada bachui bai kok sagra sidi bini sak sori hamya hingke okay ang tabono bo bai kok sanai hingkai ang ta kaisa kok munai bahai ke contact khainai nung ani video thangdi ani email o ano email no message khaidi kaisa ang nu waksa kok sanai o jaga o ongo okay ani facebook o thangdi jado sa kaham ani facebook o thangdi o jaga no reply khaidi ano message rodi nini nungoro sadi ang matong gaming si dara ang nu baksa kok samani hinai nung oro message ano comment khaidi ang no phone number rinai nungo baksa kok saimano hai diba hingke ani unghakai tamo mithun deborma tiprasa ang ani facebook ni id hingkai mithun deborma tiprasa ang okay abo hingkai ani facebook id mithun deborma tiprasa ang abo kan facebook id oro thanga konoi follow khaidi tai o jaga ano message redi message hangkai kok saimanai okay doa kon jai hok jotono hambai o tai horka ham munai song matung gaming tai rina jamatia no bo tor ani bukhuk juk jotono horthuk kha hingkai ani logi sumbo kicha sori hamya to ang bo bai kok masanai tapu okay so horka ham tai ani logi sungni bagoi norok wish khaidi bo kaham non bo kustaya bas kicha sori kosto nangjagoi tongkhana bo tai kustaya bas so jotono bye bye thank you hambai te hor kaham